Динамо футбольнай клуб президенин сүбэһитэ биллэр футболист Алексей Смертин Саха сиригэр икки күн устата спортивнай оскуолаларга сылдьан оҕолору кытта көрүстэ. Эдэр көлүөнэ маастар-кылаастары биэрдэ. Алексей Смертин Саха сиригэр икки сырыыта буолар. Бу иннинэ 1992 сыллаахха футболга маҥнайгы хардыыларын биһиги республикабытыгар сылдьан оҥорбутун туһунан кэпсээтэ. Футбол тыйыс айылҕаттан уонна ол эбэтэр климаттан уонна экономика халбаҥныырыттан тутулуга суох сайдыахтааҕын бэлиэтээтэ. Ону сэргэ футболист 26 сыл кэннэ тэҥнээн көрөрбүнэн республикаҕа футболу сэҥээрээччилэр элбээбиттэрин уонна инникигэ эрэллээх оҕолор баалларын көрдүм диэн эттэ. Дьокуускай куорат 202 микрорайонугар турар дьиэ эркинигэр дойдубут футболга сулустара Черышев, Акинфеев, Черчесов, Дзюба уонна Головин мөссүөннэрин уруйдаатылар. Үтүө куорат общественнай түмсүү көҕүлээһининэн граффити үлэни стрит-арт худуоһунньуктар Күннэй Тимофеева уонна Александр Алексеева үс күн устата 20 боллон кыраасканы туттан оҥордулар. Бу улахан проекка миэхэ эти год город город добра диэн организация көмөлөспүтэ. Кинилэр миэхэ материал кинилэр биһиэхэ материал биэрбиттэрэ уонна краскалары уонна туох леса биһиэхэ ууран биэрбиттэрэ. Уонна үс күн үс күн уруһуйдаабыппыт.